disambut kesebelasan Rensfield Town dari Kota Solok dan kesebelasan PSP Padang. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah bagi kedua kesebelasan. An, fokus, An. Kalau penonton bisa mematikan komentarnyo, sanak. Cubo digeser sajo atau ditekan lamo. Awak kalau mamatikan komentar, beko kalau urang batanyo, payah kan. Kini main Rensfield Town dari Kota Solok versus PSP Padang. PSP Padang warna merah putih, Rensfield Town warna kuning-kuning. Dharmasraya kapan? Dharmasraya, ya. Dharmasraya, cubo cek dulu jadwalnyo, ya. Iyo, di Sikapak Timur. Dharmasraya hari Jumat pagi. Kan salah amak di tribun nah, adiak baru lewat nampak baru. Mari adiak ah. Yo, lanjut lah dulu. Sadang live ah. Sadang live TikTok ah. Yo. Oh yo, hari Kamih ni ya. Ya, lanjut lah, lanjut, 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 lanjut. Langkok eh. Beko lah, kalau cocok jadwal beko awak gas sinan. Oh, pikir siang. Iya. Oke, Ki. Salam. Rensfield Town Solok dari Rensfield Town Solok warna kuning, PSP Padang warna merah. Mantap, mantap. Piala Seratin U17. Yo, sanak, sebar-sebarkan untuk sanak-sanak yang di Solok dan di Padang. Rensfield Town versus PSP Padang. Ya, Sultan-Sultan Solok sama Sultan-Sultan Padang, silahkan tampil. Baru 0-0. Cubo di apo se, Bang, digeser atau ditekan lamo, biar ilang komentarnyo. Kalau awak mailangan komentar, beko ditanyo urang payah. Gondem! Excellent tadi 0-0. PSBS samo Excellent 0-0 lah. Kelas dia! PSBS samo Excellent 0-0. Kelas ah! Masuk aja ke dalam, masuk aja ke depan gawang tu. Dia dekat tu, dia dekat. Aji! Gol untuk PSP Padang. Kena hari tu cek tu. Aduh. Oh, batu cincin jatuah. Alah. Alah, alah. Alah, kamera mau masuk. PSBS tadi 0-0. Iko ko baru-baru. Patu pajati dah jadi, cocok. Di tangga namuah yo, Bang. Uni nak ilang suaronyo kontrol. Iyo, Bang, di Sikapak Timur. 1-0, Bang. Satu untuk PSP Padang. Saringan minyak. Saringan minyak tu. Lokasi di Sikapak Timur, Kota Pariaman. SSB Pasaman Barat, thank you. 1-0. Piala Suratin U17. Ndak bisa doh, jam 2 awak karajo. Lai sana lai. Bara sorang masih 1-0. Satu untuk Padang, kosong untuk Solok. Warna kuning, Bang. Ricefil Town kuning, PSP Padang merah. PSBS tadi 0-0. U17 Piala Suratin. Makasih, Apak DT. DT Siama, thank you, Apakku. PSP Padang 1, Ricefield Town 0. Ricefield Town Solok PSP Padang. Tidak ada. Kalau Persikopa lai do, Bang Fajri. Di podcast Ajo Persikopa tu. Cuman kami berdua di sini yang live. Iyo, Suratin U17. Abang Fajri di podcast si Ajo, tapi abang tu ngambilnyo Persikopa. Kalau awak, apo yang awak libur, nah, itu yang awak live-an. Kebetulan pagi ko libur karajo, siang beko karajo. Iyo, beko tu mah, sore beko tu. Ndak ado yang live doh. Tidak ada yang live. Eh, tapi entahlah yo, entah kok ado dari, anu, dari tim-tim PSL atau Ajosal yang live, pantau-pantau lah akun urang tu. Ndak, awak live ikonyo. Sampai iko salasai bekonyo, awak piket siang. Karajo beko siang. Kemungkinan hari Jumat atau Sabtu lah live. Jumat live tu, Jumat pagi. Oi, nice offside. Al Huda. Kalau nyo di PSP Padang samo Ricefield Town, mungkin ada. Solok warna kuning, Padang warna merah. Solok 0, Padang 1. Eh, tangan sepatu. Iyo, efek jauh nontonnyo ko. Awak di ateh. Mambana, mambana tu. Iyo, merah Padang. Masih babak partamo. Pergantian pemain dari Rizpil Town. Keluar nomor punggung 27, Julfif Azaki. Masuk nomor punggung 7, Julian Dapka. Keluar nomor punggung 18, Farid Al-Kolbi. Masuk nomor punggung 6, Faturrahman Al-Agis. Indak sanak, pas lagi libur karajo se live-nyo. Ya, Soeratin U17. Ndak, ndak, beko ndak live doh, beko karajo. Lapangan Persikatim, Sikapat Timur, Kota Pariaman. Skor 1-0 untuk keunggulan PSP Padang, Sikapat Timur. Ndak kayaknyo, kalau untuak siang awak ndak ado live doh. Cubo se lah dipantau akun lain sanak. Ma tahu ado yang live. Kalau awak mungkin tidak. Hari Jumat awak cubo live baliak. Beko siang awak karajo, ndak bisa live doh. Lokasi di Sikapat Timur, Unggul Padang 1. PSBS samo Excellent 0-0. Kota Pariaman. Searching sajo di Google. Stadion Mini Persikatim Sikapat Timur, Kota Pariaman. Tuan rumah Piala Suratin U17 di Kota Pariaman. Padang warna merah, Solok warna kuning. Menyala abangku. Tambahan waktu 2 menit. Tambahan waktu 2 menit. Iyo sanak, Suratin U17. Pasisia beko siang mungkin. Persel beko siang. Persel beko siang lawan Josal. Habis babak pertama. Eh, belum. Josal versus Persel nanti jam 2. Habis.